Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 71 hingga ayat 73 daripada surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Ayat 71. Katakanlah, apakah akan kita seru selain dari Allah barang yang tidak bermanfaat buat kita dan tidak memberi mudarat buat kita, dan dikembalikan kita atas tumit kita sesudah kita diberi petunjuk oleh Allah. Sebagai seorang yang diharu oleh syaitan-syaitan di bumi dalam keadaan kebingungan, padahal baginya ada kawan-kawan yang menyerukan kepada petunjuk. Datanglah kepada kami. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah itulah dia yang petunjuk, dan kami telah diperintah berserah diri kepada Tuhan seluruh sekalian alam. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. Ayat 72. Dan bahawa hendaklah kamu mendirikan sembahyang dan takwalah kamu kepadanya, dan kepadanya lah kamu sekalian akan dikumpulkan. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. Ayat 73. Dan dialah yang telah menjadikan semua langit dan bumi dengan benar, dan hari yang akan berkata dia, jadilah, dengan hari dan hari yang akan berkata beliau, jadilah, maka dia pun terjadilah. Kata-katanya adalah benar. Baginya lah kerajaan pada hari akan ditiup sangkakala, dan mengetahui akan yang gaib dan yang nyata, dan dia adalah maha bijaksana
lagi amat mengetahui. Selalu saja kaum musyrikin merayu, memujuk agar orang-orang yang telah beriman kepada Allah kembali kepada syirik. Malahan Abu Bakar sendiri, laki-laki dewasa yang mula-mula sekali menyatakan dirinya beriman kepada Allah dan Rasul, pernah dirayu oleh anak kandungnya sendiri, Abdul Rahman, supaya ayahnya itu kembali saja kepada syirik, sebab Abdul Rahman baru kemudian menyatakan dirinya masuk Islam. Maka demikianlah halnya, anak-anak mengajak ayahnya kembali syirik, ayah memujuk atau memaksa anaknya pulang. Ibu pun demikian pula, sehingga Ibu Sa'ad bin Abu Waqqas pernah menjemur dirinya di panas matahari, tidak mau naik ke rumah biar dia mati kepanasan, sebagai protes sebab puteranya Sa'ad yang sangat mencintainya telah meninggalkan agama nenek moyang. Di sinilah maka turun ayat ini untuk menjadi bekal dan menyatakan pendirian bagi Rasul dan orang yang beriman dalam menolak ajaran kembali kepada syirik itu. Katakanlah, apakah akan kita seru selain dari Allah, barang yang tidak bermanfaat buat kita dan tidak memberi mudarat buat kita, dan dikembalikan kita atas tumit kita sesudah kita diberi petunjuk oleh Allah. Pangkal ayat 71. Mengapa kita akan kembali menyembah berhala itu? Padahal berhala-berhala itu benda mati yang kita bikin-bikin saja, tidak sanggup memberikan manfaat dan keuntungan. Dan kalau dia tidak disembah, tidak pula dia akan memberi mudarat pada kita. Kita sudah mengetahui itu dan sudah memahami bahawa yang Maha Kuasa mendatangkan manfaat atau mudarat hanyalah Allah. Mengapa kita akan kembali lagi memutar tumit surut ke belakang ke dalam suasana kebodohan, sebagai seorang yang diharu oleh syaitan-syaitan di bumi dalam keadaan kebingungan? Orang yang kembali menyembah berhala atau benda lain selain Allah adalah laksana orang yang berjalan di padang pasir yang amat luas. Tiba-tiba di tengah jalan hilang jejak runut jalan yang akan ditempuh, sehingga kian lama kian bingung, tidak tahu lagi mana darat, mana barat, mana timur, dan mana utara, mana selatan. Atau kalau di negeri kita yang banyak hutannya ini adalah dia laksana orang yang dimaling rimba, tersesat dalam rimba belukar yang amat lebat dan kelam oleh kerana banyak semak dan tinggi kayu kayannya, sehingga tidak masuk lagi cahaya matahari ke atas tanah sebab lebatnya daun kayu. Menurut kebiasaan logat bahasa Arab, orang yang sesat di padang pasir sehingga bingung itu disebut diharu syaitan dan hilanglah akalnya. Di negeri kita, orang yang dimaling oleh hutan lebat itu dinamai di bawah hantu haru-haru. Entah oleh kerana akal fikirannya sudah sangat bingung atau kelang kabut, kerap kali payah orang mencari orang yang hilang di hutan itu. Kemudian setelah dicari berpayah-payah, barulah mereka ditemui, tapi sudah sangat kurus dan tidak dapat bercakap lagi. Dan setelah dibawa ke tempat terang, lama sekali baru akal dan fikirannya dapat kembali. Kalau ditanya orang bagaimana perasaannya pada waktu itu, kerap kali mereka mengatakan bahawa ada orang yang membawanya ke hutan itu, lalu diperlihatkan kepadanya negeri yang indah-indah. Yang membawa mereka itu dinamai hantu haru-haru atau orang Sibunian. Kita bawakan cerita ini kerana di dalam beberapa tafsir terdapat bahawa orang yang diharu dan disesatkan syaitan di padang pasir itu, menurut kepercayaan orang Arab pun demikian juga, iaitu mereka dibawa oleh ghoul. Menurut keterangan Imam Nawawi, menurut jumhur ulama adalah bangsa Arab itu kepercayaan bahawa di padang pasir yang luas itu ada ghoul atau gairaan, iaitu sebangsa syaitan yang merupa dirinya sebagai manusia atau merupakan dirinya dengan berbagai warna. Kerana melihat ghoul itu, orang yang dalam perjalanan jadi bingung sehingga sesat jalan, tersasar
lalu mereka mati sebab kehilangan jalan. Demikian kata Imam Nawawi. Tetapi dengan tegas, Rasulullah SAW telah mengatakan dalam satu hadis bahawa gol itu tidak ada. Sebab syaitan tidaklah sanggup merubah dirinya daripada yang ditentukan Allah. Tetapi memang ada sihirnya. Supaya di kalangan manusia pun ada sihir. Maka kalau bingung lantaran sihir, lekaslah azan. Demikian Sayyidina Umar, iaitu lekaslah ingat Allah. Maka diperbuatlah perumpamaan dalam ayat ini bahawa orang yang masih saja menyembah pada yang lain daripada Allah, ataupun orang yang kembali lagi menyembah berhala sesudah dia mendapat petunjuk tauhid, tak ubahlahnya dengan orang-orang yang berjalan di padang belantara atau di rimba belukar lebat kalau di negara kita ini, lalu tersesat jalan, kian lama kian sesat, yang menurut percayaan Arab jadilah ialah kerana dibawa oleh syaitan atau jin yang dinamai gul, atau di negeri kita dibawa hantu haru-haru, atau dilarikan orang bunian. Meskipun makhluk yang dikatakan itu mungkin tidak ada, namun oleh kerana fikiran sudah kacau balau dan bingung, macam yang bersangkutan mereka memang ada orang halus yang membawanya. Sayyidina Umar menyatakan kalau orang mendapat hal yang demikian, lekas-lekaslah azan. Artinya lekas-lekas ingat pada Allah. Artinya harus berusaha sekeras-keras menyelesaikan fikiran sendiri dengan mengingatkan kepada Allah. Padahal baginya ada kawan-kawan yang menyerunya kepada petunjuk. Datanglah pada kami. Maka orang-orang yang sudah bernasib pelaksana orang dimaling hantu, disesatkan gul, dilarikan oleh si bunian itu kerana kembali menyembah berhala, tidaklah sedianya mereka akan bingung, hilang akal demikian rupa kalau mereka sudi mendengarkan kawan-kawan mereka, iaitu rasul dan orang yang beriman, selalu menyeru mereka, janganlah menuruti jalan yang sesat itu. Marilah kemari, turutkan kami ada di sini. Di dalam ayat disebut ashab, iaitu sahabat-sahabat, yang diartikan kawan-kawan. Kawan-kawan itu ialah rombongan orang yang beriman, kafilah mukmin yang tengah berjalan pula bersama-sama di dalam yang terang, yang tidak sesat. Maka dijaminlah keselamatan orang yang diharu syaitan itu kalau panggilan kawan-kawan itu mereka dengarkan dan mereka ikuti. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah itulah dia yang petunjuk, dan kami telah diperintah berserah diri kepada Tuhan seluruh sekalian alam. Hujung ayat 71. Artinya, bukanlah kami yang mesti kembali kepada jalan yang saudara-saudara ajakkan itu, sebab jalan saudara itu adalah jalan sesat, jalan diharu syaitan, jalan hilang tak tentu rimbanya. Melainkan saudara-saudara yang seharusnya mengikuti jalan kami ini, sebab jalan kami ini adalah jalan yang telah diberi petunjuk oleh Allah. Yang sebenar petunjuk adalah petunjuk Allah, tidak ada petunjuk yang lain. Dan dengan petunjuknya ini pula kepada kami telah diperintahkan bahawa tempat kami menyerah hanyalah Allah, pemelihara, pengatur, pembela dan penguasa dari seluruh alam ini. Dan bahawa hendaklah kamu mendirikan sembahyang dan takwalah kamu kepadanya. Pangkal ayat 72. Maka sebagai lanjutan dari perintah yang kami terima, supaya hanya kepadanya kami berserah diri menjadi mukmin sejati, ialah supaya kami mendirikan sembahyang, bukan menyembah berhala. Dengan mendirikan sembahyang itu, kami langsung menyembah dia, tidak dengan memakai perantaraan. Dan selain dari sembahyang, kami pun disuruh pula agar selalu takwa, berbakti, memelihara hubungan dengan Allah dalam segala gerak-geri dan tidak tanduk kami. Dan kepadanya lah kami sekalian akan dikumpulkan. Ujung ayat 72. Maka diperingatkan pula kepada kami bahawa sehabis hidup yang sekarang ini, di seberang maut, kelak kiamat akan datang dan semua akan dikumpulkan di hadapan Allah untuk diperhitungkan segala amal dan perbuatan di dunia ini. Dan dialah yang menjadikan semua langit dan bumi dengan benar. Pangkal ayat 73.
Segala kekuasaan dan kekayaan yang ada di seluruh langit dan juga yang ada di dalam bumi ini, Dia yang punya. Dia yang maha kuasa. Bukan berhala, bukan patung, bukan benda dan bukan sultan. Langit dan bumi itu dijadikannya dengan benar, beres, teratur dan tersusun sempurna. Bukan dijadikan dengan main-main dan kacau bilau. Maka kalau hal ini sudah diyakini, dengan sendirinya tidak ada yang lain yang patut disembah lagi. Fikir pun menjadi jernih, sehingga tidak lagi disesatkan oleh gol di padang belantara, kerana gol itu memang tidak ada. Atau tidak lagi dimaling rimba di bawah hantu haru-haru itu, dilarikan orang bunian. Bukan saja semua langit dan bumi ini yang dia jadikan dan dia kuasai, bahkan juga hari nanti ialah hari kiamat, dan hari yang akan berkata Dia, jadilah, maka dia pun terjadilah. Itulah hari kiamat yang pasti datang, yang mudah saja bagi Allah untuk menjadikannya. Dan Dia akan berkata, terjadilah engkau, wahai hari kiamat. Maka hari kiamat itu dengan serta-merta akan terjadi. Sebab kata-katanya adalah benar. Tidak ada satuan yang dicipta, tidak ada satuan yang dicipta Allah dengan hari yang akan ditiup sangkakala. Sangkakala atau serunai atau nafiri atau trompet yang amat keras suaranya. Dalam surah Yasin, surah 36 ayat 51 dikatakan bahawa apabila sangkakala itu telah ditiup kelak, maka orang-orang yang telah bergolong dalam kubur akan bangun. Dan dalam surah 39 Az-Zumar ayat 68 dikatakan bahawa sangkakala itu akan ditiup 2 kali. Pertama membangunkan, dan sudah ditiup kedua, mereka pun telah berdiri. Di surah-surah yang lain dan lain pun diterangkan lagi. Maka hari peniupan sangkakala itu yang ditiup oleh malaikat yang ditugaskan adalah seluruh kerajaan dari kekuasaan pada Allah, sebagai juga di waktu yang lain-lain, dan mengetahui akan yang gaib dan yang nyata, sehingga baginya yang gaib dan yang nyata itu adalah sama saja. Hanya bagi kita ada yang gaib dan yang nyata, seumpama hati dan jantung kita, bahkan mata kita sekalipun. Selama kita hidup, tidaklah kita akan dapat melihatnya. Dan Dia adalah maha bijaksana lagi amat mengetahui. Ujung ayat 73. Kesempurnaannya nampak oleh kita kalau kita pergunakan akal kita. Bahkan suatu kebijaksanaan yang luar biasa kalau akar labu yang lemah itu dalam beberapa bulan lamanya sanggup menating buahnya yang kuat dan berat. Dan Dia pun maha mengetahui sehingga untuk meyakinkan adanya kehalusan dan ketelitian Allah, cubalah tuntut sendiri suatu ilmu. Sebab orang berilmulah yang akan tahu bahawa ilmu adalah sifat Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.